Мӕ абоны уазӕджы ном айхъуыст канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ӕгас дунейыл. Цӕмӕн? Йӕ хъӕлӕсӕй. Уӕвгӕ йӕхи аивадуарзджытӕн нырма ӕрыгон лӕппу уыд, афтӕмӕй бауарзын кодта. Йӕ рӕстӕджы Юрмала ӕмӕ Ялтӕйы зарӕггӕнджыты конкурсмӕ чи каст, уыдоны фылдӕр хай йын сӕ хъӕлӕстӕ радтой ӕмӕ йын саккаг кодтой аивадуарзджыты сӕрмагонд приз. Цӕмӕ гӕсгӕ ӕрхъуыды кодтон ацы цау? Уымӕн ӕмӕ йыл ныры онг сӕ зӕрдӕтӕ нӕ сивтой. Ныры онг йӕ хъӕлӕс фехъусгӕйӕ алчидӕр ӕхсызгонӕй мидбылты бахуды ӕмӕ йӕм зӕрдиагӕй байхъусы. Цымыдисаг уӕм кӕсы, чи у мӕ уазӕг абон? Схъӕр уын ӕй кӕндзынӕн. Цӕрикъаты Феликс. Фехъуыстон ын йӕ къӕхты хъӕр, ӕнхъӕлдӕн ӕрбацыди. Феликс! Ой! Куыд ӕхсызгонӕй дӕм ӕнхъӕлмӕ кастӕн. Дзӕбӕхтӕ мын куы уаис. Мидӕмӕ рахиз дӕ хорзӕхӕй. Бузныг, бузныг. Куыд нӕм бахӕццӕ дӕ? Хабар дзӕбӕх. Цӕгӕй. Куыд не мбӕлы гъеуотӕ, Уаскерге ракуывтон, ма хабар дзӕбӕх бахъардтон. Еуӕдӕ абон хъуамӕ нӕ фембӕлд ӕхсызгонӕй ӕмӕ зӕрдиагӕй ацӕуа. Хуыцау куыд зӕгъа. Еунӕг еунӕг Хуыцау. Уӕвгӕ йӕ зонын, Ирыстоны арӕх вӕййыс, фӕлӕ дыл куыддӕр нӕ хӕст кодтон. Ӕмӕ ацы хатт, ӕвӕццӕгӕн, стъалытӕ ахӕм амонд радтой, ӕмӕ фембӕлдзыстӕм, ӕмӕ мӕ фӕндид, дӕ зӕрдӕйы цы ис, уыдон базонын. Ӕргом адӕймаг дӕ? Ӕргом адӕймаг дӕ? Хъӕбӕр ӕргом. Дӕ зӕрдӕйы ницы сусӕг фӕкӕныс, нӕ? Уый цы хсызгон у. Чидӕр дӕ фӕнды, уый мӕ фӕрсы ма дын дзурдзӕн алчидӕр. Уый цы хорз у, афтӕ мын нырма ничи ма загъта. О. Феликс, ӕмӕ иугӕр уӕд зарӕггӕнӕгыл сӕмбӕлдтӕн, уӕд ӕнӕбафиппайгӕ нӕй, фыццаджыдӕр дӕ ном айхъуысти, ӕрдӕбон дӕр ӕй телевизормӕ кӕсджытӕн загътон, Юрмала ӕмӕ Ялтӕйы конкурсты фӕстӕ. Ӕмӕ иугӕр уӕд аивадуарзджыты сӕрмагонд приз райстай, Уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уал азы уыцы хӕзна хӕссыс, фӕлӕ дын ӕхсызгон у ӕмӕ цӕмӕй? Куд дин ӕй зӕгъон, адӕн дӕ ку уарзонцӕ, ма чи куст хӕссыс, уомӕй ба айдагъ ӕхца нӕ косы, фал дӕ зӕрдӕн дӕр дзӕбӕх ӕй. Ку рацӕуис ма кӕдӕ уарзуй, уонӕн ку зарай, ма дин ӕрдзӕф ку кӕнонцӕ, уомӕй хуӕздӕр чи ес а дуйнебӕл, нечи уой туххӕн ӕма мӕнӕ ӕвӕджи амондгундӕр адӕймаг ӕз нӕ зонун. Мӕ куст хъӕбӕр берӕ уарзун, ма уомӕ гӕсгӕ ба. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ ныр телеуынынады афтӕ арӕх нал зыныс. Цӕмӕн рауад афтӕ? Куд адтӕй, уой зони. Афтӕмӕй та дӕ мах фылдӕр телеуынынадӕй базыдта. Раздӕр адтӕн, фал ӕхца федун гъудӕй. Уӕд ма ӕхе нур комкоммӕ зӕгъдзӕн, Дедегкати Ермак мӕ базонгӕ кодта геологи хӕццӕ, Атари Квантришвили хундтӕй. Ма ӕй ку рамардтонцӕ, Ма мин анхос кодта хъӕбӕр, ма уӕд ӕхца нӕ фестон телевидении. Ӕгириддӕр некӕми. Ма мӕ уотемӕй истонцӕ. Даже мӕнӕ Игорь Крутой ка е вот песня года вот адтӕй, ма уоми дӕр ма адтӕн, уоми ба хъазар адтӕй алчидӕр. Алли программӕ дӕр хъӕбӕр хъазар адтӕй, берӕ хца федун гъудӕй. Аба уӕхӕн лӕг адтӕй, ӕгасдӕр ке зудтонцӕ, уӕхӕн лӕг. Ма мин хца некебал курдта ӕгириддӕр. Ма ку рамардтонцӕ. Еудта мин ӕй мӕ хурфи фӕккодтонцӕ. Уой туххӕн ӕма уӕд некӕд фестон. Ма мӕ нихкӕдтонцӕ телевидении. Ома алцыдӕр ӕхцайы аххос уыди, нӕ? Ӕндӕр мӕнӕ цы койтӕ кодтой, кодтой, ома кӕимӕдӕр фӕхыл дӕ, кӕйдӕр фӕнадтай. Уыдоны сӕ Нур дӕр ма мӕ фӕфӕрсунцӕ, кудӕй уой зони, ескӕми ку рбацӕун, кумӕдӕр бацӕун. Цӕмӕн дӕ ӕвдесунцӕ телевизори уой зони, ма зӕгъун цӕмӕн нӕма. Киркорови дзӕбӕх ӕрнадтӕй, зӕгъгӕ, нӕ. Ма дин Пугачева банадта нихкӕдта. Ма зӕгъун, нӕ надтон, берӕ кедӕрти фӕннадтон, раст дин ку зӕгъон, адтӕй сеухан хабар. Тӕрсгӕ дӕр ми кӕнунцӕ. Фал уымӕ ба некӕд бавналдтон, е ба дзубанди. Кӕрӕдзи хсӕн ницы уыди? Нӕ, рагӕй фӕсмӕрунуй ба. 83 годтӕ базудтон. Еудӕй ардӕмӕ зонун Киркорови. Ма хъӕбӕр дзӕбӕх лимӕнтӕн. Кӕрӕдземӕ нур дӕр дзорӕн, кӕми фӕййевӕн, уоми чи нӕ кӕнӕн кӕрӕдзебӕл. Нечи адтӕй сеуӕхӕн хабар. Хорз. Рдӕбон афтӕ загътай, ома бирӕ кӕйдӕрты ранадтон. Хылгӕнӕг уыдтӕ? Хелагӕнӕгӕн адӕм, фал ну нӕхемӕ адӕм куд ӕнцой зони. Сабур лӕудзӕй, сабур лӕудта, куд ӕсмӕстгун кӕна адӕймаг, кудта ӕрлӕууӕн нӕбал. Ма дӕ цӕмӕй смӕсты кӕнӕн ис? Нӕхе тогӕй. Цӕмӕ гӕсгӕ гьенур еу адтӕй, зонетӕй гасдӕр, фал ӕй зӕгъгӕнӕг кӕнун. Концертный зале аккордеони хӕццӕ рацудтӕн, мӕнӕй кӕд гъуди кӕни Ляля-лялечка зардтон, провинциальная принцесса Ляля-лялечка. О, ис. Ма мӕмӕ дзоруй расугӕй, расугӕй адтӕй. Ну, нӕй зӕгъдзӕн кай. Ма зӕгъгӕ, аче инструментте ля кӕми уй зонгӕ ку нӕ кӕни, уӕд ӕй дӕ къох чи райстай. Ма зӕгъун, уотӕ ба мин цӕмӕн зӕгъи? Ма ӕз ӕй зонун, расуг адтӕй. Ма зӕгъун, ма кӕнӕ маммӕ дзор. Маммӕ чидӕр лӕгъуз сдзурдта. Мама аккордеон февардтон, мӕ хеуми ниппурхӕ кодтон. Нӕ уарзун несправедливость, нӕ уарзун. Ӕнӕуи мӕстыгӕр дӕ? Ну, хо. Тагъд рафыссыс, нӕ? Хо. Фӕлдта тагъд. Дӕхимӕ дӕр тагъд ӕрцӕуыс, нӕ? Ӕмӕ ӕрдӕбон загъта, ёй нӕ ныппӕрстон, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уӕддӕр цард цард у, ӕмӕ вӕййы цыдӕр хабӕрттӕ, ӕмӕ адӕймаджы зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц. Ды ма цы нӕ ныппардзынӕ адӕймагӕн? Цы нӕ ныххатыр кӕндзынӕ? Махӕн ӕй зонун. Цӕхуӕн адӕймаг дӕн, уой зони. Мӕ зӕрдӕ фӕхходдзӕй хъӕбӕр, фал рацӕудзӕй рӕстӕг ма хатир кӕнун райдайӕн. О, махӕн ӕй зонун. Хатиргӕнагӕ дӕн. Фӕлмӕнзӕрдӕ дӕр дӕ Фӕлмӕнзӕрдӕ, хъӕбӕр фӕлмӕнзӕрдӕ дӕн, ӕгӕр фӕлмӕнзӕрдӕ. Ма устурдӕр бӕлахи ӕй. Ӕмӕ-иу дӕ фӕлмӕндзинады тыххӕй маст хай никуы фӕдӕ? Маха, ну адтӕй си Адӕм дзы нӕ пайда кӕнынц. Хъӕбӕр пайда кӕнунцӕ, хъӕбӕр. Ес уӕхӕн хабар. Ма мӕ бон ба нӕй нӕ радзӕгъун. Мӕ бон кӕмӕн чи бауа, мӕ бон кӕмӕн ӕсуа, чидӕр мин зӕгъунцӕ, ма мӕ бон ку ауӕд, уӕхӕн нӕййес нӕй бакӕндзӕн, зӕгъгӕ. Алкӕмӕн дӕр ӕнхус кӕнун. Ой, цы хсызгон у. Ма е дӕр лӕгъузӕй. Е дӕр афтӕ дӕ. Ӕмӕ мӕнгӕн нӕ фӕзӕгъынц, адӕймаг цы уа, уымӕй баззайы, нӕ? Азтӕ йыл куыд цӕуы, уымӕ нал аивы. Ӕмӕ та ды зарджытӕм гыццыл куы раздӕхӕм, уӕд фыццаг экрантыл куы фӕзындтӕ, уӕд фыццаг зарджытӕ цы уыдысты Непутевый, Пой-пой, песня пой, Женщина в голубом ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уыдонӕй дын... Легенда горит бал Урусханы зарӕг. О, фӕлӕ уый гыццыл фӕстӕдӕр уыди, нӕ? Кинойы куы систай, кино куы систой, уӕд. Фӕлӕ уыцы зарджытӕ куы райсӕм, йӕ райдианты чи фӕзындысты, Дӕхимӕ дзы хӕстӕгдӕр кӕцы у, кӕцы зарӕджы ис Феликс? Ӕрдӕбон дӕр дӕ непутевый тыххӕй куы фарстон, нӕ? Адӕм ын хъӕлтой, йӕхӕдӕг дӕр ахӕм у, хъӕлдзӕг, ахӕм худӕндзаст, гыццыл къулбадӕггонд. Ну, ӕвӕджы непутевый. Непутевый? Ну, зӕгъунмӕ дӕр ӕфсӕрми кӕнун, фал Цӕхуӕн дзурдтитӕ си «Не ругай меня, непутевый я, ведь любил тебя, но недолго я». Ма не хатир кӕнӕнтӕ, ка нӕмӕ кӕсуй, етӕ дӕр ӕма силгоймаг берӕ уарзтон, уарзгӕ дӕр кӕнун ма уомӕ гӕсгӕ ба мин нечи зар ка е, еу минкъий хӕстӕгдӕр ӕгас е зартӕй. Фал нур рохӕн нӕбал дӕн, кӕд ӕрхудтон, уӕдӕй. Ӕмӕ иугӕр дӕхӕдӕг скодтай бинонты кой, уӕд ӕй ныр схъӕр кӕн. Кӕм базонгӕ дӕ Зӕлинӕимӕ? Зӕлинӕ хуина, нӕ? О. Ахуӕрӕ лӕгмӕ ку цудӕй, уӕд уоми зардтон. Мӕ ахуӕрӕ ба рӕсугъд кизгӕ адтӕй. А лӕг ка е ба префектури Таганский округки куста. Ма мин куст Ку ӕрбадзоридӕ, уоми разарун гъӕуй, уоми разарун гъӕуй. Ма удта фӕййеуӕн еу рауӕн караоке берӕ уарзуй зарун. Ахуӕрелӕг. Джойтӕ Эдик, зӕгъгӕ. Ма зарун берӕ уарзуй. Ма, зӕгъгӕ, гьӕуай фӕййеуӕн еу рауӕн. Ма уоси хӕццӕ ӕрбацудӕй, сӕ гъасти нӕ зардтон, ма уоси хӕццӕ ӕрбацудӕй ма си минкъий кизгӕ уже райрӕзтӕй уӕхӕн кизгӕ. Даниэла, зӕгъгӕ. Ма Эдикмӕ дзорун, зӕгъун, дӕ хуӕрӕн, дӕ уосӕн ба, зӕгъун, хуӕрӕ нӕййес. Ма ку дин нӕййес, зӕгъгӕ, гъасти дӕр ку адтӕй, зӕгъгӕ, нӕ гъуди кӕни. Дууӕ ӕртӕ хуӕри нцӕ. Ӕнсувӕр син нӕййе, фал ӕртӕ хуӕри нцӕ. Ма, зӕгъгӕ, гъасти дӕр ку адтӕй, нӕбал ӕй гъуди кӕнун. Ма, зӕгъун, ма, е кӕд адтӕй, уотемӕй нӕбал гъуди кӕнун. Уӕд ма дин еу бон рацудӕй, иннӕ бон рацудӕй, ма, зӕгъгӕ, гьӕуай фӕббабӕй еуӕн. Еу мӕй рацудӕй, ӕвӕджи ма. Давай бабӕй фӕййеуӕн ма разарӕн, зӕгъгӕ. Ма зон, гьӕйдӕ разарӕн. Ма ауоса минкъий кизгӕ уойдӕ ма мӕ ахурӕ дӕр бахудтонцӕ уотемӕй. Ма имӕ ркастӕн атӕмӕ, зӕгъун, а бачи дзӕбӕх кизгӕ. Ну, берӕ кӕстӕр ми, цуппар ӕма инсӕй анзи кӕстӕр ӕй. Ма еуӕртӕ кӕд адтӕй ӕхсӕз анзей бал рацудӕй, уже дууӕ анзи мӕ хӕццӕ цӕруй, е ба ӕхсӕз анзей разӕй адтӕй. Ма имӕ цуппар анзи фӕккастӕн ӕгъдаугин кизгӕ, уӕздан. Ма Дӕ зӕрдӕ дын уымӕй балхӕдта, нӕ? Ну, куд ӕй уой зони, хатир бакӕнтӕ, фал, ӕвӕджи, нӕхемӕ дӕр ӕвӕджи уӕхӕн кизгуттӕ рацӕгӕй нӕййес. Ӕндегӕй ка некӕд адтӕй. Кустмӕ рандӕуй ма хӕдзарӕмӕ ӕрбацӕуй. Ма фӕймӕ кастӕн цуппар анзи. Нӕ мадӕ ба гьӕйдӕ низзӕронд дӕн ма гьӕйдӕ ӕрхонӕ. Ду дӕр низзӕронд дӕ, некебал дӕмӕ ӕрцӕудзӕй, зӕгъун, мамӕ, чифӕнди зӕронд ку не уон, е уӕддӕр мӕмӕ кӕмӕ бадзорон, фиццаг бон мӕ рази уодзӕй, уобӕл ба, зӕгъун, ма гузавӕ кӕнӕ. Ма, зӕгъгӕ, не нгъезуй уотӕ биччеу, гьӕйдӕ адӕн дӕр дзорунцӕ, дӕ фиди хуӕртӕ, мӕ мади хуӕртӕ, нӕ нанатӕ, нӕ бабатӕ, нӕ ахъилка, етӕ гас дӕр алли бон дӕр Феликс цӕмӕннӕ хонуй, цӕмӕннӕ хонуй, цӕмӕннӕ хонуй. Аудта зӕгъун, гьӕйдӕ. Фал ма куд рауадӕй, уой ба, ну, мӕ кизгӕ, кӕстӕр кизгӕ ка, уобӕл мӕнӕ нур ӕртиндӕс анзи цӕудзӕй. Ма Мӕскуй, уалдзӕг Мӕскуй адтӕй мӕ хӕццӕ. Ма ӕз ба Ригӕмӕ цудтӕн гастрольти. Ма мӕхелӕй неке, мӕ ке хӕццӕ фӕууагътайнӕ, уӕхӕн на адтӕй. Ма Зӕлинӕмӕ бадзурдтон, ма зӕгъун, кӕд дӕ бонӕй уӕд зӕгъун мӕ кизги хӕццӕ рабадай еу минкъий. Ма, зӕгъгӕ, ма мӕ мадӕ бафӕрсӕн, куд мин зӕгъа, гӕсгӕ. Ма, зӕгъун, байфӕрсӕ ма бонӕ, дууӕ бони адтӕн еугурӕй, рандӕ дӕ ма разардтон, тахтан фӕстӕмӕ. Ма нӕхемӕ ку рцудтӕн кӕсунмӕ, мӕ хӕдзарӕ цӕхӕртӕ калуй, мӕ кизгӕ ӕхснад, хъӕппӕл ӕхснад ӕндӕрӕй. Ма ма тӕрка кӕдзосчийнадӕ берӕ уарзун, хъӕбӕр берӕ. Та ку рбацудтӕн, мӕ хъӕппӕлтӕ мин райста, мӕ хӕдон райста, ма не ӕхснадта, ма ниййайугъта, мӕ къӕстунтӕбӕл мин туй ниввардта. Май ма атӕ кӕсун. Май ма атӕ кӕсун, зӕгъун. Мамам ба ку нечи. Кӕдзосджийнадӕй мӕ балхӕдта. Кӕдзосджийнадӕй. Ӕмӕ ныр цал азы стут иумӕ, Феликс? Дыууӕ азы. Дыууӕ азы. Ӕмӕ уӕд чызджытӕ та кӕмӕй сты? Уруссӕгтӕй. Дыууӕ чызджы дын сты, нӕ уый дӕр зӕгъон. Дыууӕ кизги ма сӕ маддӕлтӕ еунӕнцӕ. Хестӕри мадӕ мӕскуйагӕй, мӕ хестӕр кизгӕбӕл нур мӕнӕ ӕрӕги сӕнхӕстӕй фондз ӕма инсӕй анзи. МГИМО фӕцӕй, магистратурӕ фӕцӕй, ма хӕццӕ ка ахур кодта, уӕхӕн биччеумӕ. Ну, лӕгмӕ гъӕсин нӕма адтӕй, гъӕуама адтайдӕ гъаст, фал мӕнӕ ачи коронавирус кай, уой бӕлахӕй гъаст нӕ адтӕй, нӕ рауадӕй. Фал идемӕ сӕ цӕун гъудӕй, нур уоми Индимӕ рандӕнцӕ посольство Индий косунцӕ нур дууемӕй. Ма дууемӕй цӕмӕй рандӕ адтайонцӕ, уомӕй ба сӕ эди кӕнун гъудӕй, ЗАГС кӕнун гъудӕй, гъо. Ма ЗАГС кодтонцӕ, ма гъӕуама син гъаст дӕр адтайдӕ, ма мӕнӕ хабӕрттӕмӕ гӕсгӕ ба гъаст не Ма нур уоми косунцӕ еу цуппар анзи, удта ма нӕуӕгӕй ӕрцӕудзӕнцӕ ардӕмӕ. Удта дуккаг кизгӕбӕл ба мӕнӕ нур цӕудзӕй ӕртиндӕс анзи. Е дӕр, ну, ӕндӕр. Папӕйы чызджытӕ, нӕ? Ну, сӕ хӕццӕ некӕд цардтӕн мадтӕлтӕ ма сӕ мадтӕлти хӕццӕ рацӕгӕй. Фал кизгуттӕ ба мӕнӕн нцӕ, мӕнбӕл финстӕнцӕ, Цӕрикъатӕбӕл финстӕнцӕ, сӕ фиди ном хӕссунцӕ, ема хъӕбӕр берӕ сӕ уарзун, дессаги кизгуттӕ нцӕ. Ӕма уе хсӕн фидар бастдзийнадӕ ес? Хъӕбӕр, хъӕбӕр федар баст, хъӕбӕр. Ӕмӕ Зӕлинӕ та куыд сымбӕлдысты сывӕллӕттӕ ӕмӕ Зӕлинӕ кӕрӕдзийыл? Балымӕн сты? Мӕнӕ куы дын загътон, Ригӕмӕ куы цыдтӕн, уӕд дӕ бабӕй кумӕдӕр цудтӕн. Ма уотмӕ ба ме нсувӕр Раман хӕдзари цӕрун, уоми цӕруй дууадӕсӕймаг этажи, мӕ троюродный ӕнсувӕр Раман Хъӕбӕлоти. Ма уосӕ Лариса Гъузарти кизгӕ, Чколайаг. Ма уой хӕццӕ дӕр лимӕн адтӕй. Удта ма ма мӕ кизги лимӕн Василиса хунуй ма е дӕр ӕндӕр рауӕн кӕмидӕр адтӕнцӕ уолӕфӕни, удта ӕрцудӕнцӕ ма уой хӕццӕ дӕр ӕнгъизтӕй сӕ ниууадзун. Марселини. Ма зӕгъун, ке хӕццӕ дӕ фӕндуй, зӕгъун, Лари хӕццӕ Ӕгъузарти кенӕ Василиси хӕццӕ, ма зӕгъгӕ, на, мӕнӕ дӕ племянница Зӕлинӕ бакӕнид, зӕгъгӕ. Кӕс-ма. Иумӕйаг зӕрдӕ. Ма имӕ дзорун, зӕгъун, къудайраг, зӕгъун. Мӕ кизгӕ бабӕй дӕ, зӕгъун, агоруй. Афтӕ йӕ хоныс? О, мадта чи хонун. Пухатӕ ей. Уӕдӕр Пухаты сиахстӕ, не? О, къудайраг сиахстӕ. Ерма, ӕвӕццӕгӕн, бафӕрсын аипп ма уӕд, фӕлӕ иунӕг ӕмкъай дын уыди? Растдӕр зӕгъгӕйӕ, ныртӕккӕ, дӕуӕн. Цӕй тыххӕй дӕ фӕрсын, ома айразмӕ дӕр ныхӕстӕ куы уыди, ома бахъуыддаг кодтай. Адтӕй мин хо Габачти кизгӕ, Алена Габачти кизгӕ. Мӕн рауадӕй нӕ цард еу анзӕрдӕг рацардан, удта куддӕр Нӕ рауад. Фӕууй уотӕ. Нӕхуӕдтӕ ба синхӕнттӕ ӕнозӕрей. Ӕма кӕс-ма, Феликс. Мӕ къохи сирӕзтӕй мӕн адтӕй. Цӕгӕй? Хсӕрдӕс анземи кӕстӕр адтӕй. Мӕнӕ рауадӕй. Фӕууй царди уотӕ мачкӕнуни. Евгар бинонты цардыл ныхас кӕнын райдыдтам, уӕд дӕ афӕрсон. Ныр фӕхистӕр дӕ, нӕ? Ӕмӕ кӕд раздӕр сылгоймӕгты рдӕм фылдӕр ӕргом здӕхтай, уӕд ныр, ӕвӕццӕгӕн, уӕззаудӕр зондыл хӕсты. Ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр зӕгъыс, аивтон. Бинонтӕн, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр аргъ кӕнын райдыдтай, ӕмӕ йӕ ныр ӕмбарыс. Ӕмӕ ма йӕ махӕн дӕр схъӕр кӕн. Бинонты царды сӕйрагдӕр цы у, цӕмӕй дыууӕ къайы кӕрӕдзийы ӕмбарой, лымӕнӕй цӕрой ӕмӕ сӕ макӕй фӕнда хӕдзарӕй дард ацӕуын искуыдӕм ӕндӕр фӕндӕгтыл. Куд ӕй уой зони, гъенур бийнонтӕй некӕд цардтӕн. Мӕнӕ Габачти кизги хӕццӕ анзӕрдӕг рацардтӕн. Ма гъеуӕддӕр еуӕртӕ раздӕр адтӕй. Ма раст дин ку зӕгъон, уӕд мӕ бон нӕ адтӕй цӕрун. Ӕгӕр раги ӕрхудтон. Ӕртиндӕс ӕма ӕмбӕлӕнцӕ анзи цудӕй, уӕд ма мӕ раги кастӕй. Ӕгӕр ӕрыгон уыди, нӕ? Нур ба баугӕ дӕн ечи цардӕй ма ӕрлӕмбунӕг дӕн. Ма мӕ нӕхемӕ дӕр фӕндуй, ескӕми гастрольти ку фӕуун, зарунмӕ ку рандӕун, гъеуӕддӕр хӕдзарӕмӕ фӕндуй ӕз цӕун. Уой туххӕн ӕма адӕймӕгтӕ ку уарза, кадӕ дин ку кӕна, дӕ хуӕрдӕ дин ку уарза, дӕ мадӕ ма дӕ фидӕ, дӕ хел, де мбӕлттӕмӕ дзӕбӕх ку кӕса, алкӕмӕ ходгӕ ку кӕна, уӕд е дӕр царди медӕги хъӕбӕр хуарзджийнадӕ е ма уомӕ гӕсгӕ ба. Ӕма уый ныртӕккӕ бамбӕрстай, раздӕр дӕм нӕ хъардта уый? Ӕвӕджи хо. Ӕцӕгӕн, нӕ? Ӕвӕджи хо. Мӕ мады уӕд афӕрсон, дӕхӕдӕг дӕхицӕн цытӕ хотӕй, ӕфсымӕртӕй? Мадӕ ма фидӕй хуӕрӕ, фал фидӕй ба ма мин ес дууӕ ӕнсувӕри. Еуебӕл финддӕс ӕма инсӕй анзи цӕуй, иннебӕл ба цуппӕрдӕс ӕма инсӕй. Дууӕ дӕр мӕ хӕццӕ нцӕ Мӕскуй. Мӕнӕ гьатӕ кӕрӕдзебӕл хуӕцӕн, алли бон дӕр мӕ рази нцӕ. Нӕ фидӕ раги рамардӕй ма фидӕ дӕр си нӕ адтӕн, ӕнсувӕр дӕр си нӕ адтӕн. Ну, берӕ хестӕр дӕн, уонӕй ма уомӕ гӕсгӕ. Мӕ хуӕрӕ кай, мӕ мадирдӕгӕй, мӕ двоюродный хуӕрӕ. Е дӕр Мӕскуй адтӕй. Ма концертти фӕййеуӕнцӕ. Ма мадӕй хецӕнӕн ме нсувӕри хӕццӕ, фидӕй еу. Ма еумӕ нечи хастӕгӕй. Ечи кизгӕ. Мӕ хуӕрӕ уомӕн нечи. Мӕ родной ӕнсувӕр кай, е мӕ двоюродный хуӕрӕ нечи хастӕгӕй. Ма концертмӕ ӕрбацудӕнцӕ е дӕр, е дӕр Мӕскуй цӕруй ӕдӕр. Ма мӕ ӕрбацудӕнцӕ концертмӕ, ма сӕ базонгӕ кодтон. Ма зӕгъун, Русик, е нур бакӕсӕ. Мӕнӕ кизгӕйни? О. Ӕри ма кӕсӕ, ма ӕй куд ӕрхонай уотӕ. Ма хӕццӕ, о, хӕццӕ еу анзи ма фӕккастӕнцӕ кӕрӕдземӕ еу анз. Еудта ӕрхудта ма нур ба заманай кизгӕ ин райгурдӕй Аделина хуннуй. Мӕнӕ хатӕ цӕрунцӕ хъӕбӕр хуарз. Дӕ цӕст сын фӕбӕззыди, не? О. Бацазонгӕ кодтон. Дӕ алыварс ӕдзухдӕр ис кӕстӕртӕ, хиуӕттӕ, мады хотӕ, фыды хотӕ. Дӕхӕдӕг дӕр уарзыс бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ. Фӕндид дӕ, цӕмӕй дӕхицӕн дӕр уа бирӕ ӕмӕ хӕдзар базыгджын куыд кӕна? Фӕндуй мӕ, фӕндуй мӕ, фал нин нӕма уайуй кизги хӕццӕ. Зӕлини хӕццӕ нин нӕма уайуй цин кӕнун. Рауайдзӕй Хуцау ку зӕгъа. Фӕзӕгъынц Хуыцау, Хуыцау зӕгъӕд, нӕ? Ну. Ӕрдӕбон райдыдтай дӕ хоты фсымӕрты кой кӕнын, ӕмӕ та мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, ӕвӕццӕгӕн, дӕ нана куы нӕ уыдаид, уӕд, чи зоны, зарӕггӕнӕг дӕр не суыдаис. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй дӕ уыдон ӕрбахуыдтой зарӕггӕнджыты къордмӕ, нӕ скъоламӕ. Ма мӕ фидӕ фидӕнсувӕр кай Гасу Хъасум, е мин баба адтӕй. Бабай ной зудтон. Ма хъӕбӕр фӕззаридӕ. Гъазти дӕр, уомӕй зундгиндӕр адӕймаг некӕми адтӕй. Хестӕрӕн фӕббадтӕй 95 летти уӕнгӕ фӕццардӕй ма. Заргӕ куд кодта, уой зони ма. Уомӕ гӕсгӕ райдӕдтон зарун. Мӕ нана ба фӕндурӕй дӕр цагъта, балалайкӕй дӕр цагъта, гитарӕй дӕр цагъта. Мамӕ фӕндурӕй сахур кодта, ма Мӕ баба мӕ гӕсгӕ зарун райдӕдтон, нана мӕ гӕсгӕ ба фӕндурӕй дӕр кӕдмӕ фӕццардӕй, 92 фӕццардӕй мӕ нана дӕр. Ма дууемӕй фӕндурӕй фӕццӕгъдианӕ кӕдмӕ цардӕй уӕдмӕ. Хъазтизӕртӕ-иу сарӕзтат, О, дууӕ фӕндури райсианӕ ма дууемӕй цагътан. Ма удта зарун райдӕдтон мамӕ бакодтонцӕ, минкъий ардӕмӕ зарун райдӕдтон. Куд фӕууидӕуй зони, Озӕрегӕй Нальчикмӕ автобус фӕццӕуидӕ. Изӕйрон автобус сӕумӕ дӕр бацӕуидӕр, афтидӕр изӕри дӕр. Ма сабат ма хуцаубон ба ӕрбацӕуй нӕхемӕ, уоми цардан, Нальчиги цардӕнцӕ мӕ мадӕ ма мӕ фидӕ. Мама хуӕрӕ ка е нанамӕ фӕууидӕ, нанамӕ фӕццӕридӕ Озӕреги скъоламӕ. Ӕз ба уоми. Ма минкъий ку адтӕн, та зарун райдайнӕ. Ма кӕдӕй Озӕрегӕй Нальчикмӕ цудӕн, уӕд мӕ заргӕ кодтон. Гитарӕ райсинӕ ма зардтон. Фӕндагыл, нӕ? О, ма мин кадӕр ба, зӕгъгӕ, цӕмӕ зари, зӕгъгӕ, уотид, хца есӕй зарунбӕл. Ма мин удта минкъий адтӕн уотемӕй. Ма зӕгъгӕ, гьӕуай разарай, ма зӕгъун, ӕнхца нӕ зарун. Момунай бӕрцӕ рамбурд кодтон фондз къапекки, финддӕс къапекки, дӕсгӕ инсӕй къапекки. Дӕ фиццаг гонорар. О, мама джиппитӕ байдзаг ӕнцӕ, мӕ фиццаг гонорар адтӕй. Ма нӕхемӕ ку рбацудта, ӕма идетӕ скалдтон мӕ джиппитӕ. Ма мӕ фидӕ ба, зӕгъгӕ, етӕ ба динчунцӕ. Ма зӕгъун, автобуси мин сӕ равардтонцӕ. Ма мин мӕ бӕрзӕй ниххуаста, нур ма уотӕ ку бакӕнай. Ма мӕ удта равардтонцӕ зарунмӕ. Ма адтӕй дом учителя, зӕгъгӕ, Нальчиги. Хоровая детская капелла. Ма уоми солист астан. Та девятый класс нӕма, девятый класс фӕдтӕн, десятый-та нӕма фӕдтӕн. Ма мӕ гъӕлӕс сӕттун райдӕдта, ивун райдӕдта. Мамӕ уоми ахургӕнӕг ка ема ардӕмӕ ставта Орджоникидземӕ. Ма училище искусств, ма аивӕдти училищемӕ бацудтӕн. Мамӕ Балык Людмила Николаевна ку фӕйдта, уӕд мӕ фӕстӕмӕ нӕбал рауагъта десятый классмӕ. Ами ахур кӕндзӕнӕ, зӕгъгӕ. Ма вечерний скъолай фӕдтӕн дӕсӕймаг класс. Ма одновременно ечи ба первый курс ба хеуӕд фӕдтӕн. Ма минкъий адтӕн, ма зарун уотӕ дӕр, ну, финддӕс анзи мбӕл цудӕй уӕд. Ма мин дзӕбӕх зарӕн нӕ адтӕй, ма минкъийгай мӕ хӕццӕ Людмила Николаевна. Уӕхӕн боз дӕн, уӕхӕн ахургӕнӕг мин ӕ цӕрӕнбон берӕ уӕд. Ӕрӕги фӕссӕйгӕй ма Хуцауи фӕрчи нур радзӕбӕх ӕй, 80 леттибӕл цӕуй нур. Вот. Кӕд мӕ игъосуй, уӕд саламтӕ ин хӕвӕрстӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ ин ӕхсызгон уыдзӕн. Вот. Ма ӕртиккаг курс ку фӕцӕй, Тадзгъун нур ба мӕ Мӕскумӕ цӕун фӕндуй. Ма ами ирон студи уордӕмӕ цудӕй. Ӕрвыстой. Ӕрвистонцӕ, хо. Ма уони хӕццӕ рандӕ дӕн Мӕскумӕ. Ма еунӕгӕн сӕ хӕццӕ райахур кодтон, ма мӕ аивӕдтӕмӕ райстонцӕ. Ма уоми дууӕ анзи фӕдтӕн, та ку рцудтӕн, та мӕ хеуӕнтти хӕццӕ нӕбал ахур кодтон, фал уруссӕгти хӕццӕ ахур кӕнун райдӕдтон дуккаг къурси. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй дын фадат уыдис стыр театрмӕ бацӕуынӕн дӕр. Истой? Устур нӕ, устур нӕ, театры опереттӕмӕ. Уым ба куыд адтӕй зоне? Руссагау зӕгъдзӕн, несоответствие роста и голоса. О, Мӕ гъӕлӕс ӕгӕр идиат. Бас-баритон мин адтӕй. Мӕхуӕдӕг ка мӕн аййасӕ метр нӕ кӕнкӕхдзӕн. Мадӕ уый тыххӕй нӕ райстой? О, фал театры оперетты ба фӕккустон анзӕрдӕг. Ӕмӕ кӕс-ма, куыд рауади классикон хъӕлӕс, нӕ? Бас-баритон, эстрадон зарджытӕ, адӕмон зарджытӕ, куыддӕр алывӕрсыг репертуар дын ис. Иууылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц ӕви дзы уӕддӕр искӕцыдӕр ӕмӕ зӕрдӕйӕн хӕстӕгдӕр чи у? Гъенур атӕ ку райсӕй ма сольный концерт мин ку фӕууй, уӕд фиццаг отделение райдайуй оркестри хӕццӕ. Ма си алчидӕр зарун. Оперӕй дӕр си зарун, опереттӕй, мюзиклӕй дӕр си зарун. Романстӕ старинные русские, удта классика, дуинчина, Чайковский дӕр, Гамышский, алчидӕр зарун. Е первое отделение ма. Уотӕ берӕ уарзун оркестри хӕццӕ зарун. Охӕн оркестр нӕма байзадӕй, Мӕскуй ке хӕццӕ нӕ зардтон. Охӕн нур дӕр хъӕбӕр берӕ зарун оркестрти хӕццӕ. Удта дуккаг отделение ба уже эстрадный зартӕмӕ рацӕун. Уый дӕр, уый дӕр, алчидӕр мӕ репертуар хъӕбӕр устурӕй, хъӕбӕр устурӕй. Стыр у, стӕй йӕ иууылдӕр зонынц, ирон зарджытӕ кӕнын куы райдайыс ӕмӕ уыцы фӕндыр йӕ уылӕнтӕм, йӕ зылтӕ куы айхъуысынц, уӕд дзы дӕ мондӕгтӕ суадзыс, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Хъӕбӕр, хъӕбӕр. Куыд адтӕй, уый зони, аивӕдтӕ ӕмӕ цургъаивӕдтӕ куы рандӕдӕн, уӕд ма анз фӕндур нӕ федтон, анз. Там Дигоронауӕй куд зӕгъон, ансамбль песни и пляски Забайкальского военного округа. Уордӕмӕ мӕ бакодтонцӕ. Ма аккордеон гримерки ссирдтон аккордеон. Ма имӕ байервазтӕн. Ма цӕгъдун, ма цӕгъдун, цӕгъдун, ма цӕгъдун, ма мин ӕрлӕууӕн нӕбал адтӕй. Ма удта дуар райгонӕй ма прапорщик мӕмӕ дзоруй: Хе, ӕртӕ сахатти еу цагъд кӕнинӕ ма ибауагӕ дӕ дзӕгъӕзачи нӕ цагътон уӕхӕн адтӕй. Дигорон, кӕсгон, цӕцӕйнаг, мӕхъхъелон, гурджиаг, ӕгас чи нӕ цагътон, уӕхӕн нӕмӕ мондӕгтӕ истон и фӕндурӕй ма ӕртӕ сахатти цӕгъдгӕ фӕккодтон ма зӕгъгӕ, ма зӕгъгӕ, байгъосай, нӕма бауагӕ дӕ еу цагъд ӕртӕ сахатти кӕнис зӕгъгӕ, ма зӕгъун гъӕладӕч. Туг тыхджын у, нӕ, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. О, Мӕ мондӕгтӕ сесунцӕ гӕдзӕ. Ӕмӕ та иугӕр ирон зарджыты кой кӕнын райдыдтам, уӕд, дам, ӕнӕрхъуыдыгӕнгӕ нӕй, рдӕбонӕй дӕхӕдӕг дӕр загътай, кинонывы куы систат, ды дӕр дзы куы хъазыдтӕ сӕйраг ролты, табу йын уыд Тыбау Уациллайы хохы тыххӕй, уӕд сӕйраг ролтӕй иу ӕрхауд дӕумӕ. Ӕмӕ дзы цы зарӕг акодтай, уый мӕнмӕ гӕсгӕ ныры Цӕрыкъаты Феликсы тыхджындӕр зарджытӕй иу у. Ома, кӕд раздӕр Феликс уыди непутевый, женщина в голубом ӕмӕ афтӕ дарддӕр, уӕд ныр Феликс ӕмӕ Елхоты гӕмӕхтӕ. Уайтагъддӕр адӕм ӕрхъуыды кӕнынц уый. Киномӕ чи касти, уыдон бар-ӕнӕбары, ӕвӕццӕгӕн, абарстой фыццаг киноныв ӕмӕ фӕстагмӕ ды кӕмӕ хъазыдтӕ, уый. Ды дӕр, ӕвӕццӕгӕн, федтай фыццаг киноныв. Нӕ федтон. Нӕ? Стады фӕрсинаг уыдтӕн. Нӕ федтон. Ма Есохан О, кӕддӕрӕй ӕхсайӕм азты систой хихъӕппӕрисадон къорды актертӕ ӕмӕ уым дӕр тыхджын киноныв рауадзи. Ой, куыд нӕ зыдтон ӕз ба. Ӕз дын диск ратдзынӕн. Дӕ Хуыцауы хатирӕй рамин баминӕй лӕвар кӕнай, нӕ зонын охын кино. Фӕлӕ дӕ фӕрсинаг уыдтӕн, фӕлӕ ныр дзуапп радтай, ома ахӕм кинойы фӕстӕ кӕй ном айхъуысти, ногӕй та уыцы роль ахъазын тӕссаг нӕ уыди ӕви нӕ? Фӕлӕ йӕ нӕ федтай? Нӕ федтон. Ӕмӕ дӕ ӕндӕр хуызы... нӕ федтон. Ӕндӕр батарстайнӕ. Ӕмӕ дӕ ӕндӕр хуызы афӕрсдзынӕн. Уӕддӕр кинойы сӕйраг мидис цы у? Адӕймаджы миниуджытӕ. Адӕймаг, сылгоймаг, нӕлгоймаг, се хсӕн ахастдзинӕдтӕ ӕмӕ тыхджын ӕгъдӕуттӕ. Ныр ды къорд азы цӕрыс стыр горӕты. Афтӕмӕй дӕ ирон, ирон туг ис дӕ дадзинты. Куыд дӕм кӕсы, ныр дӕр ма афтӕ куы акӕсай, ӕгъдау тыхджын у? Уыцы рӕстӕджы куыд уыди, ӕмӕ ныртӕккӕ ахӕй дӕр афтӕ нӕу, фӕлӕ уӕддӕр ныры фӕлтӕртӕм. Нӕ балецохӕн ӕгъдау, раздӕр цӕхуӕн ӕгъдау адтӕй. Гъенур гъӕу райсӕ, нӕ гъӕу. Озӕрек райсӕ. Ма ӕз гъӕунги ку фӕццӕуин ӕма зӕронд лӕгтӕ бадтӕнцӕ, зӕронд уоститӕ бадтӕнцӕ, ма мин етӕ дӕр ма фестиунцӕ. Нур ба ескӕдӕр зӕронд уосӕ молодежи рӕзти рацӕудзӕй ма баддзӕнцӕ мӕнӕ хаттӕппӕт. Ма зӕгъ, цӕсгомбӕл ес, хестӕр уӕрӕсти цӕуй. Берӕ гъуддӕгтӕ. Нӕбал зонунцӕ хъӕбӕр берӕ. Ма мин е ба хъӕбӕр зин ӕй. Е нур мӕммӕ алкедӕр уотӕ мин фӕдздзӕгъунцӕ, зӕгъгӕ, дигоронау куд Мӕскуй кӕдӕй цӕрун ӕз, афтӕ цӕмӕй сӕ анзи цӕрун Мӕскуй. Ма, зӕгъгӕ, дигоронау ма куд зони. Дигоронау дзоргӕ дӕр кӕнун, ӕгъдау дӕр зонун, амонгӕ дӕр бакӕндзӕн, кафун дӕр зонун, цӕгъдун дӕр зонун, хатир мин никкӕнедӕ, фал къере кӕнун дӕр ма зонун, хуӕруйнаг кӕнун зонун. Чи нӕ зонун, уӕхӕн нӕййе. Гъдауӕй мин нана чи равардта, ма бабайи ке базудтон нӕ хестӕртӕй, уонӕй чи нӕ кӕун, уӕхӕн нӕййе. Ма куд ӕй уой зони, мадӕ цӕмӕннӕ есунцӕ уоми, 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 еу рауӕнти, иннӕ рауӕнти телевидений. Мӕхецӕн уӕхӕн кадӕ мин ес, мӕ бун дӕр нӕ кӕнун. Ӕз ирон адӕймаг дӕн, дигорон биччеу дӕн. Ма ечи уӕлдай миутӕ мӕнӕн гӕнӕн нӕййе. Мӕ хӕццӕ ка косуй, етӕ чи кӕнунцӕ, уой мӕнӕн гӕнӕн нӕййес. Лӕгъуз миуӕ ку нӕ кӕнай, уӕд гъӕугӕ дӕр неке кӕни. Куд лӕгъуздӕр миуӕ ракӕнай, мӕнӕ ты не поверишь, ӕндӕртӕмӕ нӕ кӕсы. Уомӕй хуӕздӕр сӕхебӕл имисунцӕ алли дуйней гириззаг гъуддӕгтӕ. Ма уомӕй ба бонӕй-бонмӕ адӕн цӕбӕл дзорунцӕ. Адӕймаг хуарз ка, да неке гъӕуй. Ма ӕз ба уотӕ мӕхецӕн наккаг кӕнун. Ма уомӕ гӕсгӕ ба некемӕ есуй, некемӕ. Мӕ цард афтӕ цӕмӕй аивта, цӕмӕ дӕм кӕсы, Феликс? Нӕ зонун ма, ха, фехалдан. Фехалдан. Банӕбун кодтонцӕ хатир бакӕнӕ уӕртӕ Европӕмӕ, Америкитӕмӕ ӕндӕртӕ. Банӕбун кодтонцӕ. Ма уӕддӕр ма хуарз дарӕн нӕхе. Етӕ чи кӕнунцӕ, ма кудтитӕ кӕнунцӕ нур. Е дзорунмӕ дӕр ходуйнаг ӕй етӕ читӕ кӕнунцӕ, уой. Уый стыр горӕт. Сылгоймаг нӕ бале, нӕлгоймаг нӕ бале, сӕ кизгӕ кизгӕ нӕ балӕй биччеуи хъӕппӕлтӕй бал кӕунцӕ, кенӕ ба биччеуй ма нӕ сӕ гъӕуй биччеу куд уа, ма ибӕл кизги хъӕппӕлтӕ кӕунцӕ. Он ӕна нӕ бале, ӕносӕй чидӕр тундӕртӕ ма. Ма уомӕ гӕсгӕ фехалдӕй нӕ дуйне дӕр. Ӕндӕр ба куд адтӕй, уотӕ ку адтайдӕ, уӕд хъӕбӕр хуарз адтӕй алчидӕр. Ӕмӕ зӕгъӕм, уӕддӕр Ирыстонмӕ куы рбафтыс, уӕд бар-ӕнӕбары акӕсыс дӕ алыварс адӕммӕ, нӕ? Ӕрдӕбонӕй загътай, ома хистӕр кӕстӕры бастдзинад ӕмӕ ӕгъдау уыйбӕрц нал ис. Фӕлӕ ма дӕ зӕрдӕ цӕмӕй сриссы ам Ирыстоны? Ахет нӕ фӕуун ами, фӕуун удта ӕндӕмӕ нӕ цӕун, кенӕ концертти уодзӕн, кенӕ ба мӕ мади рази баддзӕн, ӕндӕмӕ мӕ цӕун дӕр нӕ фӕффӕндуй. Маха мӕнмӕ гӕсгӕ цӕуй нуртӕкки. Кӕд уотӕ нӕбал и раздӕр куд адтӕй, уӕддӕр хуӕцунцӕ ӕгъдӕуттӕбӕл нӕ фӕсевӕд, Хуцау си саразуй. Ӕмӕ та иугӕр кинойы кинойы кой кӕнынӕй райдыдтам, уӕд ма ды дарддӕр дӕр афӕрсдзынӕн. Ды дӕхӕдӕг дӕ бинонтыл ӕнгом баст дӕ. Хъӕбӕр. Кинонывы дӕр афтӕ уыди, нӕ бинонты ӕнгомдзинад, кӕрӕдзийӕн ныфс, фидар хӕцӕн ӕмӕ маст нӕ ныппарын, исты ӕфхӕрд. Ныртӕккӕ куы акӕсӕм нӕ алыварс, уӕд ды куыд дӕ лымӕн дӕ бинонтимӕ, цы хъӕрмуддзинад ис хистӕртимӕ, хиуӕттимӕ, хӕдзарвӕндагӕй чи рацыди, уыдонимӕ, се ппӕт дӕр ма афтӕ стӕм, ӕви иуылдӕр куыддӕр нӕхи къонаты сбадтыстӕм ӕмӕ никӕимӕ ницы уынӕм? Стыр горӕтты куыд вӕййы, афтӕ? На, на, устур горӕтти куд ӕй, уотӕ нӕй. Уӕддӕр ами нӕхемӕ нӕхемӕ. Цийфӕнди дӕр ку ан, уӕддӕр кӕрӕдзебӕл хъӕбӕр бастан. Е нур гъӕу райсӕмӕ. Хуцау ма зӕгъӕд, ести фидбилиз ку рцӕуй. Хуцау ма зӕгъӕд, ка рамӕлуй. Сахат дӕр нӕ рацӕуй ӕгас гъӕу ӕрбамбурд уй. Чинӕджийнади дӕр еумӕ хеуотӕ, ӕгудзӕгджийнади дӕр еумӕ хеуотӕ, ма и ба хъӕбӕр хуарз ӕй. Уӕрӕсей ма Мӕскуй ба уотӕ нӕ нцӕ. Мӕнӕ еунӕг тургъи цӕрдзӕнцӕ ма кӕрӕдзей нӕ фӕсмӕрунцӕ, кӕрӕдземӕн салан нӕ дӕттунцӕ, ма е куд ӕй? Еске се хенур нӕ синхонти зӕронд лӕг рамардӕй ма дӕс адӕймаги дӕр си нӕ адтӕй. Ка имӕ ӕрбацудӕй? Неке. Ма уомӕ гӕсгӕ ба Мах адӕм куд цӕрунцӕ, уотӕ неке цӕруй. Мадта ӕз ба фӕйдтон. Дуйней кӕми нӕ адтӕн, уӕхӕн нӕбал байзадӕй. Австрали ма Японийӕй уӕлдай ӕндӕр ба Европӕ, зӕгъӕ, Америкӕ, Южная Америка. Кӕми ба нӕ адтӕн, уӕхӕн нӕбал байзадӕй. Берӕ фӕйдтон раст. Ӕма фӕсарӕнтӕм куы афтӕ, уӕд ӕй ӕмбарӕм, Уӕрӕсейы кӕнӕ Советон Цӕдисы делегацийы уӕнгуыдтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, дзырдтай ӕз ирон дӕн, Ирыстонӕй. Удта ма куд ӕй уой зони. Бауарзун кодтай. Мӕнӕ идей туххӕй ма дин зӕгъуйнаг адтӕн, мӕнӕ ечи зар Елхотти гӕмӕхтӕ кайнӕ. Еунӕг ами нӕ уарзунцӕ Кавкази, фал Уӕрӕсей, удта ӕндӕграничи. Еунӕг дзурд дӕр си нӕ лӕдӕрунцӕ, фал кӕун райдайунцӕ. Ма кӕмидӕр фӕуун, нӕ, ечи зар ка зонуй, кай фегъуста, уӕхӕн нӕййес Майразара, зӕгъгӕ, алкӕмидӕр ӕй. Вот вашу на родном языке спойте, пожалуйста, героическую песню. Мӕнӕ хатӕ ниуунцӕ. Мӕ гӕсгӕ дӕхӕдӕг дӕр уарзыс. Хъӕбӕр, хъӕбӕр берӕ. Ӕмӕ дӕм дӕхинымӕр цавӕр хъуыдытӕ фӕзыны, ёй куы фӕзарыс, уӕд? Мӕ ӕвӕджи тугъди ка фесавдӕй, мӕ бабатӕ, ӕвӕджи, тухтмӕ гӕсгӕ. Ома дзы дӕхи нкъарӕнтӕ бауадзыс ӕмӕ ма кӕд уый тыххӕй тыхджын рауай. Ма мӕхи цӕстисугтӕ дӕр ма руайынц. О, цалдӕр хатты дӕ федтон ӕз дӕр афтӕмӕй. Ӕмӕ та цӕуыл ахъуыды кодтон, Феликс? Ӕрдӕбонӕй дӕхӕдӕг дӕр загътай, стӕй сусӕг дӕр нӕу. Ды фылдӕр цардтӕ, афтӕ зӕгъӕн дӕр ис, дӕ хистӕртимӕ. Дӕ нана ӕмӕ дӕ бабаимӕ. Ӕмӕ дӕм кӕд миййаг уымӕн тыхджын сты Йосы ӕнкъарӕнтӕ, хионмӕ уарзондзинад, хиуӕттыл ӕнувыд уӕвын, адӕм уарзондзинад, иннӕмӕн баххуыс кӕнын. Мадта уобӕл дзубанди дӕр нӕййе. Уотӕ адтӕй. Ӕз нанай къохи сирӕзтӕн. Баба е мӕ фидирдӕгӕй адтӕй, зонис ӕй, нана ба мӕ мадирдӕгӕй. Ма Нана мин чи ниууагъта, нана мин чи ниффӕдзахста, уонӕй чи нӕ кӕун уӕхӕн нӕ. Удта ма куд адтӕй, уой зони. Мӕ хӕццӕ ка ирӕзтӕй, ме мбӕлттӕ, биччеутӕ, кизгуттӕ, озереги. Ку рбацӕуинӕ Нальчиги ахур кодтон. Ма Нальчиги ахур кодтон. Ма ку рбацӕуинӕ сабат ма хуцаубони. Уӕд мӕ мадӕ ма мӕ фидӕ ба ӕссӕйуонцӕ ма мӕ фиди хӕдзарӕ уӕллаг синхи, мӕ мади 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 хӕдзарӕ ба дӕллаг синхи. Ма етӕ уӕллаг синхмӕ рандӕуонцӕ, ӕз ба нанай хӕццӕ фӕууинӕ. Ма мӕ мади мин зонгӕ дӕр неке кодта. Мӕ мадӕ Розӕ хуннуй, мӕ нана ба Дзамила. Ма ӕгас дӕр уотӕ ӕнгъалдтонцӕ, цума нана мӕ мадӕ уотӕ. Дзамилети биччеумӕ фӕххонионцӕ алкӕддӕр. Нанай хъӕбӕр берӕ уарзтон. Уохӕн мӕ мадӕ ма мӕ фидӕ, куд дин ӕй зӕгъон, хъӕбӕр эдемӕбӕл адтӕнцӕ. Карз ӕвдыст. Карз, хъӕбӕр карз мин адтӕнцӕ. Мӕ фидӕ дӕр мӕ мадӕ дӕр. Ӕз мӕ мадӕй некӕд фегъустон, мӕ мӕнкъей биччеу, мӕ эди биди некӕд. Мӕ фидӕ дӕр мӕ хӕрӕги хуӕст кодта алли бон дӕр. Ести нӕ ракодта, гӕрах мӕ мадӕ дӕр еу темӕ исирӕзтӕн. Ома фудуаг удтӕмӕ. Мадта ма за нана ба мин адтӕй мадӕ. Ма нанай хусгӕ дӕр нанай хӕццӕ фӕккӕнин. Мадам, ӕвӕццӕгӕн, фӕлмӕн ныхас хуыздӕр хъары, нӕ? Ма нур ба мӕхуӕдӕг цӕхуӕн фӕлмӕн дӕн уой зони. Сувӕллӕнттӕ дӕ атӕ ниуунмӕ. Мадӕ ба мӕ ку фӕйнуй, етӕ чемеутӕнцӕ, ду лӕгтӕ, ду ба сувӕллонмӕ ӕз ба нӕ фӕразун, мӕ кизгӕ ку фӕйнуй. А минкъийтӕ ма ку адтӕнцӕ, уӕд имӕ гъӕбеси ку райсинӕ. Ма кӕнӕ. Не нгъезуй лӕгӕн уотӕ дарун ӕхе не нгъезуй. Еуӕхӕн карзӕй мӕ мадӕ. Нур дӕр ма цун карзӕй. Нур дӕр ма афтӕ. Хабарӕй тӕрсун нур дӕр ма. Читӕ дзори. Ачи донӕй ранимадзут. Уӕдӕ, уӕдӕ. Хӕлар. Ӕрдӕбон дӕ нанайы кой куы кодтай, уӕд загътай, ома, цыдӕриддӕр зонын, цы базыдтон царды, цы мӕм ис удыхъӕдӕй, миддуне, уый уый руаджы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ цавӕрдӕр ныхӕстӕ арӕхдӕр ӕрхъуыды кӕныс? Ӕрдӕбонӕй загътай, схъӕр кодтай, лымӕнӕй-иу бадтыстут кӕрӕдзийы хъӕбысы, ӕмӕ-иу дын цавӕр ныхӕстӕ кодта? Дӕ зӕрдыл цы бадардтай? Сайгӕ ма ке макӕд бакӕнӕ, дзӕбӕх уо, дӕхе хуарз дарӕ. Кадгин куд уай, уӕхӕн миутӕ кӕнӕ алкӕддӕр, гереззаг миутӕ макӕд кӕнӕ. Ну, куд фӕууй, сувӕллонӕн чидӕр фӕдздзорунцӕ, гъе удта нур дӕр ма уотӕ зӕгъун, Нана уотӕ фӕдзӕгъидӕ, Хуцау ку зӕгъа, ӕз уотӕ некӕд ма загътон, исон уой бакӕндзӕн. Мӕ мадӕй дӕр ӕй некӕд фегъустон, мӕ фидӕй дӕр ӕй некӕд фегъустон, фал нана ба уотӕ фӕдзӕгъидӕ. Хуцау ку зӕгъа, уӕд исон уотӕ уодзӕй. Хуцау ку зӕгъа, уордӕмӕ цӕудзӕн. Хуцау ӕз дӕр алли бон дӕр хеуотӕ нана куд фӕдзӕгъидӕ, хеуй, хеуй нур, нури уӕнгӕ дӕр Фӕзмысӕй, Алли бон дӕр, гъо, исон Хуцау ку зӕгъа, ӕнӕ Хуцау ку зӕгъа, зӕгъгӕ дӕр нечи кӕнун. Атӕ цӕудзӕн Хуцау ку зӕгъа, зӕгъгӕ, нана фӕдзӕгъидӕ алкӕддӕр хеуӕнттӕ. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, исты ахӕм ӕрхӕндӕг зӕрдӕйы уавӕры куы вӕййыс, кӕнӕ куы рынкъард вӕййыс, кӕнӕ дӕм исты маст куы вӕййы, уӕд нанайы рымысыс? Конечно, удта ма мин фӕдзӕгъидӕ. Дӕ бацӕунмӕ дӕ рацӕун зоны. Удта ма мин уотӕ фӕдзӕгъидӕ. Берӕ ма зары. Минкъий ку адтӕн, уӕд берӕ ма зары. Цӕмӕннӕ? Цӕмӕннӕ? Адӕймаг дӕмӕ мондагӕй куд байзайа, уотӕ гъӕуама уа. Ӕндӕр ба зардзӕнӕ, зардзӕнӕ, мади баугӕ уодзӕнцӕ уже. Мади баугӕ, а кӕд ниссабур уодзӕй, цӕйбӕрцӕ ма зардзӕй. Адӕймаг мади коргӕ куд кӕна, рамазарай, зӕгъгӕ, уотӕ. Дӕхе удта ма мин уотӕ фӕдзӕгъидӕ, ескумӕ ку цӕуай, уӕд фиццаг хӕдзари бахуӕрисӕ, удта еску, ну, гъома, гъастмӕ ку цӕуай, есте эде дзӕбӕх чинӕджин адӕмӕ ку цӕуай, мартмӕ ку цӕуай, ма нур дӕр хеуотӕ кӕун, ку рбацӕун ескумӕ, фингӕбӕл баддзӕн маммӕ кӕсунцӕ ма цӕмӕннӕ хуӕри ма нӕ мӕ гъӕуй, мамӕ цогӕй некӕд фӕгъгъӕуй. Ӕз фингӕбӕл ескумӕ ӕрбацӕугӕй некӕд хуӕрун. Ну, ӕфсӕрмимӕ гӕсгӕ еу къерей комедзаг скӕндзӕн, еу минкъий фид бахуӕрдзӕн, ӕндӕр ба хуӕргӕ ӕгириддӕр некӕми кӕнун. Хистӕртӕ-иу афтӕ дзырдтой, нӕ, ирон адӕймаг хъуамӕ гуыбынӕй уӕздан уа. О, мадта, уотӕ, уотӕ. Дӕ губун дӕ куд ӕруадза бунмӕ, уотӕ дӕ нечи руадздзӕй. Е дӕ куд фӕхходуйнаг кӕна, уотӕ. Гъӕуама кӕсай дӕ бавналтмӕ дӕр. Фингӕмӕ куд ӕвнали, уомӕ гъӕуама кӕсай дӕхуӕдӕг. Арӕх фехъусӕн вӕййы, нӕ стыр горӕттӕм чи ацӕуы, уыдон сӕ мадӕлон ӕвзагыл дӕр нал фӕдзурынц, ӕгъдӕуттӕ дӕр кӕцыдӕртӕ ферох кӕнынц. Ома, дардтӕн мӕ сӕ нӕ уынын, нӕ хъусын. Адӕймагӕн йӕ медӕг гъӕуама уа. Медӕгӕй дин ку нӕ уа, уӕд куд ин зӕгъун, кӕнгӕ миутӕ некӕми гъӕунцӕ. Гъӕуама медӕгӕй дин уай. Ома, хиндзинад нӕ уарзыс, нӕ? Нӕ, нӕ. Куд уа, нӕ. Ӕмӕ дӕ ёсы амонд фӕци ӕмӕ дӕ алыварс хин адӕймаг нӕй? Уӕддӕр рӕстӕг йӕ домӕнтӕ агуры, нӕ? Ӕмӕ иугӕр, уый дӕр сусӕг нӕу, ӕрыгӕттӕ куы вӕййӕм, уӕд нӕ алыварс тынг бирӕ зонгӕтӕ, хӕстӕджытӕ дӕр о, фӕлӕ ӕмбӕлттӕ, ӕрдхӕрдтӕ. Фӕлӕ куыд хистӕр кӕнӕм, афтӕ куыддӕр чидӕр аиуварс вӕййы. Хӕстӕгдӕр нын чи у, уый баззайы, ӕргомдӕр. Еутӕ, еутӕ, гъенур куд дин ӕй зӕгъон? Адтӕн хъӕбӕр баст кӕбӕл адтӕн, уӕхӕн адӕмтӕмӕ куд хестӕргӕнгӕ цӕун, уотӕ ба уазалгӕнгӕ сӕмӕ цӕун. Фал уотӕ ес ма нуриуӕнгӕ куддӕр имӕ раст нӕ кастӕн ӕви ма нӕ идтон, зӕгъгӕ, уотӕ. Нур ма имӕ ӕркӕсун, ӕримӕ каст ӕма ӕмбалгӕнгӕ дин фӕццӕуй, уӕхӕн хабӕрттӕ дӕр. Раздӕр дин ка адтӕй, уони хӕццӕ Ниммӕтъӕл дӕ, нӕбал сӕмӕ кӕсиуотӕ, нӕбал, фал Йесо. Ӕмӕ дӕ зӕгъӕм, ӕртӕккӕ Уырысханимӕ куы абарон, Тыбауы хохы хабар куы рхъуыды кӕнӕм, уӕд, уӕд цы ис иухуызонӕй Уырысханмӕ ӕмӕ Феликсмӕ? Чи ес нӕ астӕу? Мӕн чи бафӕндӕуа, мӕ мадӕр дӕр ма мин уой фӕццӕуй алкӕддӕр. Хеваст биччеу дӕ ду. Чи дӕ бафӕндӕуа, Куддӕр дӕр ӕй кӕнай, куддӕр уӕддӕр ӕй бакӕндзӕнӕ. Чидӕр дӕр дин дзорун, сӕумӕмӕ дин мӕ сӕрӕй цӕнхӕ ку ниххуайӕн, уӕддӕр мӕмӕ нӕ байгъосдзӕнӕ. Чи дӕ бафӕндӕуа, уой бакӕндзӕнӕ, зӕгъгӕ. Ма уотӕ дӕн ӕз. Енури мӕ цӕудзӕн хабар, мӕ цӕудзӕн, ма кӕд мӕ нӕ бакӕнон, уӕд мӕ не рлӕудзӕн. Адӕр уотӕ, кизгӕ уарзта, ма ӕгъдӕуттӕбӕл дӕр раст зӕгъгӕй ниххаттӕй, ечи ечи хонхмӕ цӕун не нгъизтӕй, уордӕмӕ рандӕй, фӕллигъдӕй, рамардта, абрек иссӕй, хеуӕддӕр кизгӕ райста ма раскъафта гъастӕй, ма е дӕр бабунӕй, кизгӕ дӕр бабунӕй. Хеуӕд цӕмӕ кӕниуотӕ? Ма уотӕ некӕд бакодтон рӕстӕгӕй, фал е дӕр хеваст, ӕз дӕр хеваст. Еумӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ кӕс Чи фӕндадтӕ, уый бакодта. О, афтӕ зӕгъыс, ӕз ӕй куы зонон, яй мӕ фӕнд у, уӕд ӕм цӕудзынӕн, яй мӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Уый дӕр йӕ размӕ сывӕрдта хӕс ӕмӕ йӕ бакодта. Байкодта. Фӕлӕ йӕ, зӕгъӕм, уӕ дыууӕ дӕр ӕмбарут, раст нӕ кӕнут. Уый дӕр ӕй ӕмбӕрста, ды дӕр ӕй ӕмбарыс. Чи зоны, раст нӕ дӕн, фӕлӕ йӕ уӕддӕр кӕндзынӕ? Фиццаг кизгӕ мин ку райгурдӕй, нӕ, уӕд не нурӕй комкоммӕ зӕгъун, ӕгасдӕр нӕ инунцӕ. Мӕ хастӕгтӕн хъӕбӕр зин адтӕй. Ну, фиццагидӕр. Мӕ фидӕн, мӕ мадӕн, мӕ хуӕрӕн. Нанайы уӕлдай. Нана бацах. Йыл бацин кодта. Нана ба чи нӕ кодта ма сосӕггай дзӕгӕ акъара мин радтай. Ма ин акъара рай ӕрхастон ма базы бун фӕддайрд. Кӕс-ма. Хъӕбӕр зын адтӕй мӕ мадӕн ечи хабар хъӕбӕр. Ну, Уый цӕмӕн чызг кӕй у, уый Уруссагӕй райгуырдӕй ма уруссаг ӕрхондзӕн, зӕгъгӕ, уомӕ гӕсгӕ. Ну, хонгӕ не ркодтон, фал мин цӕхуӕн кизгӕ ӕнруба. Фал мӕнӕ еу дуккаг кӕмӕй райгурдӕй. Дзоргӕ мин кодта алли бон дӕр. Ечи гириззаг хабар мин макӕдбал фегъосун кӕнӕ дӕхецӕй. Ечи гириззаг хабар ди куд некӕл дзӕгъӕлзад мин мабал фенун кӕнӕд. Ма раст нӕ адтӕй мӕ мадӕ, хъӕбӕр раст. Зын ныхас. Кӕд карзӕй, уӕддӕр хъӕбӕр раст адтӕй. Ке мади фӕндуй дӕ фуртӕн уӕртӕ дзӕгъӕлзӕдтӕ есгӕ? Ке мади? Неке фӕндуй. Алли мади дӕр фӕндуй, ӕ фурт ӕрхудта, ма хӕдзари ирӕзунцӕ сувӕллӕнттӕ. Уотӕ нӕй? Ма зудтон хъӕбӕр зин уодзӕй мӕ хуӕрӕн дӕр, мӕ мадӕн дӕр. Гьеуӕддӕр мӕ гъудӕй ечи сувӕллон. Мӕй бакодтон, ма мин нур ба Еубӕл дӕр федтай вот. Просто я маму очень сильно люблю. Кӕд уӕд бынтон разы нӕ уыди, уӕд ныр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ зӕрдӕ райы ахӕм рӕсугъд хъӕбулы хъӕбултӕ йын кӕй ис, нӕ? Мӕ сӕ сӕрыстыр дӕр у. Берӕ сӕ уарзуй хъӕбӕр. Хестӕр кизгӕ ба къӕртдӕрӕй нӕ гӕлдзуй. Къӕртт. Кӕстӕр мӕнӕй къӕртдӕр нӕ гӕлдзуй, мӕн хузӕнӕй хъӕбӕр. Еу цӕсгон кӕстӕр кизгӕ каййи. Хестӕр ба мӕ мадӕй къӕртдӕр нӕ гӕлдзуй еутӕн. Еркӕсыс, амӕндтӕ куыд сты? Фал мӕ мадӕ хъӕбӕр берӕ уарзун, ма ин уӕд ечи зинтӕ ке рхастон, е ба мин нур хъӕбӕр зин ӕй. Кӕугӕ дӕр ракӕнун. Дӕ зӕрдӕ сриссы, нӕ уымӕй? Хъӕбӕр берӕ уарзун мӕ мади. Мад тынг зынаргъ у. Фӕлӕ дӕ фыд ма федта дӕ чызджыты? Мӕ фыд рамардӕй 97 год мӕ кизгӕ хестӕр кизгӕбӕл дууӕ анзи ку цудӕй, уӕд ма ин базудта кизгӕ мин ке Рамардӕй 27 июля мӕ хуӕрӕбӕл исӕнхӕст ӕй ечи бон дӕсӕ ма инсӕй анзи. Мӕ райгурӕн бони нӕ фидӕ рамардӕй. Ер дӕ мад азтӕ йыл рацыдысты, нӕ? Аивта ӕви раздӕрау ахӕм карз у, куыд дзы дзырдтай, афтӕ? Ахӕм ма у. Ды та, ӕркӕсыс, ӕрдӕбон афтӕ дзырдтай, ома нанаимӕ тынг лымӕн уыдтӕн, мӕ йӕ хъӕбысы дӕр хуыссыдтӕн, кӕрӕдзийӕн дӕр-иу фӕлмӕн ныхӕстӕ кодтам. Ныр дӕ мондӕгтӕ дӕ мадӕй уадзыс ӕви нӕ уай? Нанаимӕ куыд уыди, афтӕ нӕ уай уӕддӕр? Нӕ-а. Нӕ-а? Нӕ-а, нӕ-а. Дӕу та фӕндид? Мӕ ахур нӕ дӕн минкъий ардӕм ӕз хъури дӕр нӕ фӕйдтон мӕ мадӕй, мӕнӕтӕ дӕр мӕ некӕд ракодта. Еу хатт минутӕ ку загътайдӕ, тикисдзагӕ, нӕ? Уӕд мӕ хуӕрӕмӕ тъӕбӕрттӕй уадтӕн. Мӕнӕн ба мамӕ тикисдзагъта, Мӕнӕ искуы загътай? Куд ӕй нур, куд мамӕй зонуй, ма куд фӕдздзӕуй нӕ мадӕ, уой зони. Адӕймаг зӕрдӕй гъӕуама уарза. Сюсю-мусютӕй ӕй гъӕуама ма уарза, фал ардӕги. Ма уотӕй. Хъӕбӕр берӕ нӕ уарзуй мӕ хуӕри хӕццӕ хъӕбӕр. Уый у, фӕлӕ адӕм дӕр алыхуызон сты. Ӕрдӕбон дӕхӕдӕг нӕ загътай, уарзыс дӕ цотӕн дӕр хъӕбыстӕ кӕнын. Мӕхуӕдӕг кӕсын, хъӕбыстӕ кӕнун, хъуритӕ сӕ кӕнун, батӕ сӕ кӕнун, мӕ сӕ кӕнун, еу темӕ ерӕзунцӕ мӕ дууӕ кизги ба. Ердӕм кӕсын ӕмӕ дӕ хъӕбысы цыма сты, афтӕ мӕ цӕстыл ауадысты. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, тагъд рӕстӕджы та дӕ хъӕбысы ног куыд фӕзына. Аммен, Хуыцау, еунӕг еунӕг Хуыцау, мӕнӕ дин еунӕг еунӕг Хуыцау, дӕ дзурдтитӕ фегъосӕд. Цубур рӕстӕгмӕ. Уымӕн ӕмӕ йӕ зонын. Фурт куд райгура ӕма хӕдзари уӕхӕн амонд раттӕд еунӕг еунӕг Хуыцау, донӕй ӕй ковӕнмӕ. Сыгъдӕг зӕрдӕйы дын уый мӕ цӕст уарзы, уымӕн йӕ зонын, куыд тынг дӕ фӕнды ӕмӕ йӕм куыд тынг бӕллыс, уымӕ. Ӕмӕ иугӕр цоты кой кӕнын райдыдтам, уӕд дӕ чызджыты дӕумӕ кӕсгӕйӕ нӕ фӕндыди зарӕггӕнӕг суӕвын? Хестӕр кудӕй уй зони, зардта, зардта. Фал мӕнӕ мӕн куд фӕндуй, уотӕ ба нӕ зардта. Раст ин ӕй ку зӕгъон, уӕд мӕхе дӕр нӕ фӕндадтӕй. Уой туххӕн ӕма ӕз ӕй зонун герезаг гъуддӕгтӕ ӕндӕртӕ, уони. Куд зин у уый? Зин ӕй, гъо. Силгоймагӕн ба уомӕй дӕр зиндӕр. Ма уомӕ гӕсгӕ ба мӕ нӕ фӕндадтӕй, ма ӕхе дӕр хуарзӕ ма нӕ бафӕндадтӕй, ма МГИМО-мӕ бацудӕй, ма хъӕбӕр дзӕбӕх сахур кодта, магистратурӕ фӕцӕй, ма куст ссирдта. Ӕвзаг зонуй, еу ӕвзаг, дууӕ ӕвзаг, ӕртӕ ӕвзаги зонуй. Мӕ сӕрӕй бӕрзонд дарун. Ма дыл бӕрӕг у дӕ цӕстытӕ Мӕ кӕстӕр ба тундзуй. Тундзуй кӕстӕр ба. Гитарӕй дӕр цӕгъдуй, заргӕ дӕр кӕнуй, финсгӕ дӕр кӕнуй ӕхуӕдӕг зартӕ. Удта идейӕй актерский гъуддӕгтӕй мӕ хъӕбӕр хъӕбӕр арӕхсуй актерский. Уӕддӕр дӕуӕн дӕ цард зарӕгимӕ баст у ӕмӕ бар-ӕнӕбары иу зарӕгӕй иннӕмӕ хизӕм. Ныр та, ӕвӕццӕгӕн, ӕрцыди афон футболы кой акӕнын. Уымӕн ӕмӕ цы зарӕг акодтай науӕдз цыппӕрӕм азы, нӕ, науӕдз цыппӕрӕм, науӕдз фӕндзӕм азты, уыцы гимн фӕндзӕм дӕуыл сбадти ӕмӕ ӕндӕр мӕмӕ гӕсгӕ фидаугӕ дӕр никӕуыл скӕндзӕн. Цӕй кой кӕнӕм, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй уыцы зарӕг ныффыстат иунӕг ӕхсӕвмӕ. Мӕскуыйы ардӕм Дзӕуджыхъӕумӕ куы тахтыстут, уӕд. Ӕви рӕдийын, раст хабар нӕу? И раст хабар нӕу. Ӕмӕ куыд уыди уӕдӕ? Уый ныффинста Амирхан Михайлович Торчинов. Мӕй разардтон. Ӕма уӕдӕй ардӕмӕ ба цал анзи бал рацудӕй нур уобӕл? Фондз ӕма инсӕй анзи. Адӕн ӕй уотӕ бауарзтонцӕ, кӕмидӕр нӕ ун. Уӕхӕн концерт нӕййес, нӕхемӕ адӕн кӕми уа, уӕхӕн концерт. Кӕми нӕ корунцӕ райдза-райдзаг уӕхӕн. Уотӕ бауарзтонцӕ зӕгъун, командӕ дӕр нӕбал е, заргӕ дӕр некебал кӕведе, заргӕ дӕр ӕй некӕми бал кӕнун. Поколение сырӕзтӕй ачы зарбыл. Фӕлӕ уӕддӕр хъуыды кӕнынц. Фӕлӕ уӕддӕр хъуыды кӕнынц. Стӕй командӕ дӕр сӕ зӕрдыл бадардтой. Ӕмӕ дӕу дӕр афарсон, ды футбол уарзыс? Ну, хоккей фулдӕр уарзын. Куыс-ма, ӕз ӕнхъӕлдтон ӕмӕ футбол уарзаг. Минкъий ардӕмӕ хоккейы дӕр гъазун. Нур дӕр ма гъазун хоккей. Вӕййы афтӕ, нӕ? О, ӕрӕмбырд уӕн Мӕскуй стадион Спартак-ки ма Уый актертӕ, артисттӕ ӕви де мбӕлттимӕ? Актертӕ, артисттӕ. Мӕнӕ командӕты хсӕн куы фӕхъазынц, уӕд нӕ? Ир, дӕхицӕн та уыцы Ирыстонимӕ баззарджытӕй уарзондӕр цавӕр у? Елхотти гӕмӕхти зар фулдӕр хъӕбӕр уарзун. Дӕ зӕрдӕйӕн хӕстӕг? Мӕ зӕрдӕй зарун, медӕгӕй зарун. Ерӕй уарзун ечи зар хъӕбӕр. Рдӕбон гыццыл раздӕр ныхас кодтам нанайыл, Озрекыл, Налцыккыл ӕмӕ ӕнӕахъуыдыгӕнгӕ нӕй, ды дӕ сабибонтӕ фылдӕр уым арвыстай. Ӕмӕ йӕ ӕмбарын, нана ӕмӕ дедуйы хъӕбысы, уыдоны хӕдзары хорз сызгъӕрин лӕппу, уарзон хъӕбул. Фӕлӕ-иу дӕхӕдӕг та Озречы уынгты дӕ фӕндаг кӕдӕм акодтай? Ӕгас Озерей, ма мӕнӕ яссе минкъийӕй нӕ Озерей, ӕгас Озерек дӕр хъӕбӕрӕй уарзтон. Фулдӕр ба мӕнӕ индиаг кинотӕ ку фӕууидӕ, уӕд ӕгас гъӕу дӕр ӕрӕмбурд уидӕ, минкъий мӕнӕ ясӕ клуб нӕм фӕууидӕ, мӕнӕ ахун, уоми ӕрӕмбурд уидӕ. Уоми ба ма седи фӕууидӕ штангӕ, ма ка фулдӕр ӕсессӕй уӕхӕн, ма киной размӕ ба уоми ӕрӕмбурд уианӕ ма штангитӕ кодтан. Ма дзӕбӕх истон рӕстӕгӕй. Ома спортмӕ ӕмхиц уыдтӕ кӕддӕриддӕр, Ма уотӕ ма дуйне дӕр нормальный адтӕн, нечи мин уотӕ уотӕ ба мӕхебӕл хуӕстӕн алкӕддӕр. Гимнастикӕмӕ дӕр хаттӕн, конный спортмӕ дӕр вольный борьба хундтӕй, раздӕр нур греко-римский хундтӕй, уордӕмӕ дӕр хаттӕн. Футболмӕ нӕ хаттӕн, уайун нӕ уарзун ӕгириддӕр. Уайгӕ нӕ мин уадӕй уайун. Не, сразу мӕ цӕсгон не уорс уыд. Чидӕр кодтон, уайгӕ куы фӕккӕнин, уӕд. Та мин мӕ зӕрдӕ хӕссун райдайдӕ, мӕ уомӕн райдайӕн. Фал варотӕбӕл ба хуарз лӕудтӕн. Кӕс-ма, фӕлӕ уӕддӕр уал спорты хуызӕй. Хоккейӕй дӕр гъазтон, нур дӕр гъазун куд. Зарӕг тыхджындӕр разынд. О, фал естӕмӕй ку райдӕдтайнӕ минкъийӕй мӕнӕтӕ, куд ӕй зӕгъон, дигоронау. Хъӕбӕрдӕр, хъӕбӕрдӕр мӕхе зын куы кодтайнӕ, чи ести, о, мӕхебӕл куы кустайнӕ спорти, уӕд ми ести барауадайдӕ. Цавӕр спорты хуызы? Дӕ зӕрдӕ кӕдӕм ӕхсайдта? Гимнастика. Гимнастика. Ӕркӕсыс, Нур дӕр ма къохтӕбӕл лӕуун зонис. Афон мын ӕм, чи зоны, олимпаг чемпион дӕр уыдаид. Ӕвӕджы. Нур дӕр ма къохтӕбӕл лӕуун. 56 мӕбӕл цӕудзӕй мӕнӕ сентябри ма концертти ку фӕуун, уӕд гӕппитӕ кӕнун, шпагаттӕ кӕнун. Ма дын ӕгъгъӕлаунцӕ, уа, фӕдес кӕнун райдайунцӕ. Аджы зӕронд лӕг ба ма нур дӕр къохтӕбӕл куд лӕууй. Зӕронд лӕг загътай ӕмӕ дӕ афӕрсон. Ныр рӕстӕг афтӕ цы у, масты куыд атӕхынц, уый ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕнӕм. Уый ба ма зӕгъ. Фӕлӕ йӕ зӕрдиагӕй дӕр дӕхи зӕрондыл нымайыс? Нӕ, ачитӕ дзори. Мӕ уосӕ цуппар ӕма инсӕй анзи кӕстӕрӕй чуа. Мӕнӕн зӕронд кӕнун нӕма ӕнгъезуй. Ой, ӕппындӕр нӕ. Уымӕн ӕмӕ ма нырма разӕй бирӕ фӕндтӕ, бирӕ бӕллицтӕ. Стӕй ӕрдӕбон цы куывд скодтай, уый дӕр ма хъуамӕ сӕххӕст уа ӕмӕ дӕ цоты хъуамӕ рӕсугъд фӕндагыл фидар сӕвӕрай. Фӕлӕ дӕ дӕ сабибонты тыххӕй цӕй тыххӕй афарстон? Алчидӕр нӕ адӕймаг у ӕмӕ цӕуылдӕр, цӕмӕндӕр нӕ мондӕгтӕ фӕуадзӕм, нӕ цӕмӕдӕр фӕбӕллӕм, цыдӕр фӕндтӕ нӕм вӕййы. Ды сывӕллонӕй йӕ бамбӕрстай, фӕнды дӕ зарын. Мӕ уыцы фӕндагыл ацыдтӕ. Ома, зӕгъӕн ис, дӕ иу бӕллиц сыххӕсти. Ныр та дӕм цавӕр бӕллицтӕ ис? Ракуывтон. Уый сӕ иу. Ӕндӕр ба ма чи алчидӕр сӕнхӕстӕй. Минкъий ку адтӕн, уӕд ку бафӕрсионцӕ, ку сустурай, уӕд ка уодзӕнӕ? Чи уодзӕнӕ, цӕмӕй косдзӕнӕ? Ма ме мгӕрттӕ уотӕ фӕдзӕгъионцӕ, ка космонавт, загътонцӕ Гагарин, капитан дальней плавания. Ӕз уотӕ фӕдзӕгъинӕ, я буду муслим ӕз ба зӕгъун Муслим Магомаев уодзӕн. Мӕ ныхас мын айстай. Ма удта уотӕ фӕдзӕгъун, Муслим Магомаев ме нӕ рауадӕй, фал Цӕрикъати Феликс паддзахон дӕн уинетӕ. Цӕрикъати Феликс дӕр иунӕг у, нӕ? Еунӕг еу. Ӕндӕр ахӕм нӕй. Ер афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ а зӕххыл цӕры хорз адӕймаг Цӕрикъаты Феликс, уӕд ын дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Мӕн куыдӕй уый зони, Феликс. Феликс ба амондджын. Куд тӕлмац кӕнуй, зони, амондгун. Ӕз мӕхе нимайун амондгунбӕл. Ну, зинтӕ дӕр адтӕй, фал ечи зинтӕ нечи нцӕ, нечи. Мӕхе ба чи фӕндуй, уой дин зӕгъдзӕн. Ӕз ма ӕрӕгон дӕн. Фал нестӕй мӕ багъӕуай кӕнӕд еунӕг еунӕг Хуцау. Мӕнӕ берӕ фӕйдтон мӕ хӕстӕгутӕ, мӕ фидинсувӕр, мӕ мади хуӕртӕ, мӕ мади нсувӕр куд цадӕнцӕ, мӕнӕ ӕнамонд незӕй, ӕндӕртӕ ма етӕ чӕгъезӕмӕрдтӕ кодтонцӕ. Уӕхӕн мӕ зӕрди байзадӕнцӕ, мӕ сӕри байзадӕнцӕ ма еуӕхӕн зин незӕй бахезӕд. Мӕхе туххӕй нӕ зӕгъун, ӕз алчидӕр ниббухсдзӕн. Мӕ хестӕгутӕ, мӕ сувӕллӕнттӕмӕ уотемӕй мӕ хӕстӕг, мӕ къабазӕмӕ уотемӕй куд нӕ фӕйнонцӕ, уой туххӕн ӕма куд ӕй зони. Е нур артист цӕбӕл фӕссагъӕс кӕнуй? Сценӕмӕ куд уттонцӕ, уотемӕ куд не гъуди кӕнунцӕ, уотемӕй куд байзайун адӕни цӕстити. Мӕн дӕр уотӕ фӕндуй. Незгунӕй мӕ ма ке фӕйнӕд, ма мин Хуцау ма зӕгъӕд, ечи хабар мин ма фенун кӕнӕд. Еунӕг еунӕг Хуцау. Хе уой мӕхецӕн зӕгъун. Цард алыхуызон у ӕмӕ ӕрдӕбон цавӕрдӕр дӕ зӕрдӕ цӕмӕй фӕрысти, ахӕм цавӕрдӕр хабӕртты кой скодтай, фӕлӕ дын не рцарды ӕппӕтӕй стырдӕр маст та цы уыди? Фиццагидӕр мӕ фидӕ ку рамардӕй, уӕдта мӕ мади ӕнсувӕр, двоюродный ӕнсувӕр Сослан Хъӕбӕлоти мӕ къохти рамардӕй. 51 был цудӕй Нӕхуӕдтӕ ба уӕхӕн лимӕн адтан. Мӕнӕ дууӕ мӕнӕй хестӕр адтӕй ӕртиндӕс анзи. Фал мӕнӕ дууӕ фазони куд гъеутӕ цардан ӕ хӕццӕ. Минкъий ардӕмӕ гъеутӕ бастадтан кӕрӕдзебӕл. Ӕз Мӕскумӕ ку рандӕ дӕн, уӕд е дӕр Мӕскумӕ рандӕй ма Мӕскуй цардӕй. Ма хъӕбӕр карз адтан кӕрӕдзебӕл. Ма ӕртӕ ӕнсувӕри, цуппар ӕнсувӕри адтӕнцӕ. Ма цуппар ӕнсувӕри дӕр рагонӕй рамардӕнцӕ зӕрдинезӕй. Адӕр мӕ къохти хеуотӕ ӕрбамардӕй. Ӕ зӕрдӕ тумбул къохӕй ниццавта ӕма ӕрбамард. Еумӕй зиндӕр ӕз нӕма федтон. Циндзинӕдтӕ. Маст ӕмӕ циндзинад ӕмдзу кӕнынц, нӕ? Мӕ кизгуттӕ ку райгурдӕнцӕ. Феликс, иу хатт ма йӕ зӕгъдзынӕн, цӕстуарзонӕй мӕ сыгъдӕг зӕрдӕ йӕхӕм циндзинӕдтӕ мадыл куыд ӕрцӕуа. Цал хатты уыдзысты, уый нӕ зонын, фӕлӕ Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ куыд ӕрцӕуой. Амен. Амен, Хуыцау! Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ фехъусдзӕн. Цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, дӕр мартӕккӕ бамбардзынӕ. Мах нӕ уазджытӕн нӕ программӕйы кӕрон кӕнӕм лӕвӕрттӕ, гыццыл лӕвӕрттӕ. Дӕгъӕлтӕ. Хуымӕтӕджы дӕр ӕй нӕ равзӕрстам, уымӕн ӕмӕ дӕгъӕл у цымыдисаг дзаума. Ӕхгӕнгӕ дӕр кӕны, гом дӕр кӕны. Стӕй амонды дӕгъӕлтӕ сты. Ӕмӕ иугӕр ӕрдӕбон бӕллицты, амӕндты кой кӕнын райдыдтам, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ ацы дӕгъӕл хъуамӕ тынг ахъаз фӕуа. Уымӕн. Мах дын ӕй лӕвар кӕнӕм ӕмӕ схъӕр кӕндзынӕн иу хъуыддаг, йӕхимӕ чи фӕдары, уымӕн йӕ фӕндӕгтӕ вӕййынц лӕгъз, ӕнцон, ӕнӕфыдбылыз, йӕ хъуыддӕгтӕ та ӕнцондӕрӕй фӕцӕуынц размӕ. Фӕлӕ иугӕр йӕ бон хгӕнын дӕр у, уӕд дӕм миййаг искӕцӕй маст ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕмӕ йӕ зоныс, уӕд-иу ӕй ӕхгӕ ӕмӕ дӕ ма хъыгдара. Амен. Дӕ фарсмӕ исты зындзинад куы уа, уӕддӕр дын ацы дӕгъӕл тынг ӕххуыс уыдзӕн, цӕмӕй масты хай ма фӕуай ӕмӕ дӕ иуфӕрсты цӕуой. Мах дын ӕй зӕрдиагӕй Хуыцауды саразӕд. Хӕчы дӕгъӕл дӕр мен мӕ зӕрдӕ райгом кодтай. Цӕгӕй? Уый мын ӕхсызгон у. Уымӕн ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр ӕй зоныс, нӕ программӕ хуыйны цы сусӕг кӕныс, ӕмӕ афтӕ нӕ зӕгъын, алчидӕр йӕ зӕрдӕйы хъӕдгӕмттӕ иуылдӕр раргом кӕны. Фӕлӕ уӕддӕр зӕрдӕйы уаг, зӕрдӕйы цы ис, уыдон адӕймаг куы дзура, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ йӕхицӕн дӕр ӕнцондӕр, фенцондӕр вӕййы, махӕн дӕр ӕхсызгон вӕййы. Ӕз раззагӕй рагӕй бӕллыдтӕн демӕ фембӕлынмӕ, дӕхицӕн дӕр дын ӕй загътон, фӕлӕ куыддӕр нӕ хӕст кодтам кӕрӕдзиуыл. Ӕнӕуый та, ныр куыд фӕзӕгъынц, зӕрдӕйӕн ӕхсызгон адӕймаг, ахӕм мын уыдтӕ. Дӕхицӕн дӕр дын ӕй загътон, мӕ мадӕн дӕр уарзон адӕймаг артист, Елхотты гӕмӕхтӕй дедуйы зӕрдӕ балхӕдтай ӕмӕ цалынмӕ царди, уӕдмӕ йын уыцы зарӕг се ппӕтӕй уарзондӕр уыди. Ахӕм митӕ хъуыдыгӕнгӕйӕ та адӕймагмӕ фӕзыны уарзондзинад кӕмӕдӕр. Германӕн дӕр уыдтӕ уарзон адӕймаг. Фӕлӕ абон дӕхи куыд ӕргом ӕмӕ ӕнӕхинӕй равдыстай, уымӕй мӕ зӕрдӕ ноджы тынгдӕр балхӕдтай. Стыр бузныг Феликс дӕн абон кӕй ӕрбацыдтӕ, рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ цы дӕ, куыд дӕ, ахӕмӕй кӕй равдыстай, уый. Бузныг дын, дӕ фӕндтӕ иууылдӕр дӕ къухы бафтӕнт. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди республикӕйы цӕрджытӕн зонгӕ ӕмӕ се ппӕтӕн уарзон адӕймаг Цӕрикъаты Феликс.